tini khatong khajakni bisingtwi जोंनि रफाया tini ro supaijak tini kwbangma warriors rok tini chairman jotono paikleya hambai borokni naikolmani bisingtwi जों kisasa rang tei mairung dal rok thok rok kisa suban honi phaijak जों borokni fulfill khlaimana bwsuktuku जों saimiyako but जों borokno poronani bagwi bebosta जों barahile khlainai जों wansugui tongo এবং जों bono school rogo थांनानै এবং bui rok runani जों chaituglainai जों bebosta khlailaiनाय to जों tinio iro phaioi जों गोबांखौ rang tei mairung musum rumaya phano kisasa cholitrokni bagui जों borokno yafarlainai to boroknobo जों maya nango karon chini tipurasa bukung bara जों bokha dukho nangphano tinio tini borokni nugo जों supaija borokno जों subamani bisingtwi tei ang ironi jara parani borok tongnai boroknobo ang koinai norokbo kisa borokno lokho larokdi जोंबो সময় mahla जोंबो नायनाय abono जों borokno kokrogo jate borokni porashuna jate disturb ongyatai जों school kaham rogo जों wansuglainai jekunu school rogo जों dairionani chesta khlainai Fijak Rohon Kumar Tripura ta Songgol Lokhi Tripura bini tabo basa khoroktam tongo o khoroktamni obostha melai जों jalaklai jingsa borokno naikolnai kebo kwrai oponi bagai जों Tripura mothangoi ta sini loge sini sarphaija जों jisuk phare kisa subasu khainai tai hastini joto mai ganang Tripura sarangni darang koimo borokni je obosthana nungui kisa jotobo tini kisa subahala hamnai borokni bobishotni bagai poralekhani bagai ba borokni tungthai chathani bagai tai जों jisuk jora phare जों bobishotebo subanai basically je osrai rokni tabo je boma bafa krai borokni basically porashunani bagai borokni future ni bagai kwbangma जोंजलfo phaimano o जोंजल jaga jate nok kisa kisa suba khala borokni bobishotbo kaham ongno honi जों wansugo।